Fàilte bhlàth oirbh, a chàirdean. Tha e na fhìor thoileachas a bhith còmhla ribh an-diugh, is sinn a' dèanamh adhradh do Dhia còmhla, anns an dòigh annasach, agus 's dòcha do chuid againn car neònach an seo. Tha e math cuimhneachadh gur e tìodhlac Dhè a th' ann an teicneòlas, agus ged a bhios rudan ùra mar Zoom is FaceTime is webinars uaireannan gam chur às mo chiall, bodach mar a tha mi, aig an àm a seo, àm duilich, is sinn air ar sgaradh bho chèile, tha na goireasan seo air leth feumail airson ar co-chomann a chumail suas agus airson obair an t-soisgeil. Agus ged a tha na làithean seo fhathast dùbhlanach dhuinn uile ann an diofar dhòighean, cuimhnichibh gu bheil gealladh Chrìosd fhathast againn, ge bith dè an seòrsa latha a th' ann. Seall, tha mise còmhla ribh an-còmhnaidh, airson a h-uile latha, gu deireadh na linne. Mar a bhios sinn gar n-ullachadh fhèin airson adhradh, èistibh ris na faclan mìorbhaileach seo, rannan den t-siathamh Salm thairis air an 28. Molaibh-se an Tighearna, mol an Tighearna, o m' anam. Molaidh mi an Tighearna an cian as beò mi. Seinnidh mi cliù do mo Dhia am feadh a bhios bith agam. Na earbaibh a uachdarain, a mac an duine sam bith, anns nach eil furtachd. Thèid a anail às, tillidh e ga ùir, anns an là sin fhèin thèid às do smuaintean. Is sona an tì aig a bheil Dia Iàcoib mar a chobhair, aig a bheil a dhòchas anns an Tighearna a Dhia, a rinn nèamh agus talamh, a' mhuir agus gach nì a th' annta, a ghleidheas fìrinn gu bràth, a chumas còir riuthasan a tha fo fhòirneart, a bheir biadh do na h-acraich. Cuiridh an Tighearna na prìosanaich fa sgaoil. Uill, nach iongantach is prìseil an gealladh mu dheireadh sin dhuinn fhèin, ann an seagh litireil cuideachd, às dèidh làithean agus mìosan dhuinn uile a bhith air cùl dhorsan dùinte nar dachaighean fhèin. Cuiridh an Tighearna na prìosanaich fa sgaoil. Tha sinn an dòchas ann am freastal Dhè nach eil làithean nas sona agus nas saoire a-nis fada air falbh. Seinnidh sinn a-nis, mas urrainn dhuinn, no 's dòcha dìreach ga leughadh anns a' 14mh Salm thairis air an 20. Leughaidh mi na còig rannan seo, an treas rann. Àrdaichibh leamsa Dia nam feart, molamaid ainm le chèil. Dh'iarr mise Dia, chuala e, is bhuin mi às gach gàbhadh geur. Dh'amhairc iad air is dheàlraich iad, gun nàire air an gruaidh. Do ghlaodh am bochd is dh'èist ris Dia, is dh'fhuasgail às gach truaigh. Tha aingeal Dhè a' campachadh mun dream don eagal e, gam fuasgladh is gan teasairginn on trioblaidean gu lèir. O blaisibh agus faicibh seo, gur math 's gur milis Dia, am fear sin 's beannaichte e gu beachd, a dh'earbas às an triath. Fìor eagal Dhè biodh oirbh a naoimh, oir uireasbhaidh no dìth cha bhi air a luchd-eagalsan, fìor chràbhadh dha a nì. Cuiridh sinn a-nis air ainm an Tighearna, dèanamaid ùrnaigh. A Dhè ro-ghràsmhor agus uile-bheannaichte, cuidich sinn gus tighinn thugad le ar moladh is ar n-adhradh. Is tusa an tì a thug dhuinn ar bith, agus nad fhreastal agus le do chumhachd, tha thu gar cumail suas nar beatha. Lorgar dìomhaireachd agus brìgh ar beatha anns an dàimh a th' againn riut, ar Cruthaighear, agus ann an Crìosd ar Slànaighear. Bidh sinn a' faighinn eòlas air do ghràdh agus do chaoimhneas gach latha a tha sinn beò. Chan eil fàillig air do thròcairean, tha iad nuadh gach aon mhadainn, is mòr do dhìlseachd. A Dhè naoimh, tha sinn ag aideachadh nad làthair cho aingidh 's cho claon 's a tha ar cridhe mar pheacaich a chaidh air seachran bhuat. Tha sinn ag iarraidh ar slighe fhèin, an àite a bhith a' lorg ar toileachas annad fhèin. Dèan tròcair oirnn. Tha sinn a-rithist fo mhòr-iongnadh air doimhneachd do ghràidh dhuinn. Chuir thu do Mhac fhèin chun an t-saoghail caillte seo, agus ghabh e còmhnaidh nar measg-ne, làn gràis agus fìrinn. Annsan tha thu gar gairm thugad fhèin, agus tha thu a' cur fàilte oirnn dhachaigh, mar do mhic agus nigheanan gràdhach, le àite tèarainte ann an teaghlach mòr an Athar. Glan sinn bhar peacaidhean uile, ath-nuadhaich sinn nar spiorad, agus treòraich sinn anns an t-slighe mhath agus foirfe a tha thu a' cur far comhair. A Thighearna thròcairich, 's aithne dhut ar cridheachan, tha thu ag èisteachd ri ar glaodh, agus tha cùram agad dhinn. Taing dhut nach eil dad ro dhoirbh dhut, agus anns an t-saoghal bhriste agus trioblaideach seo, gu bheil thu ag obair gun sgur, ag ath-nuadhachadh a h-uile nì, gus an tig an latha mòr sin, anns an cluinnear guth bho rìgh-chathair Dhè ag ràdh, Feuch, tha mi a' dèanamh nan uile nithean nuadh. Tha sinn a' cuimhneachadh nad làthair gach neach a tha tinn agus bochd aig an àm seo, agus an fheadhainn a tha a' fulang mar thoradh air COVID-19. Deònaich dhaibh leigheas agus comhfhurtachd do Spioraid. Bi còmhla ris a h-uile duine a tha a' toirt cùram do chàch gu tric ann an dòighean a tha cosgail dhaibh fhèin, ann an ospadalan, ann an dachaighean cùraim, agus ann an cùram sòisealta nar coimhearsnachdan. Tha sinn a' toirt taing dhut, a Dhè, airson uiread de chaoimhneas agus gràdh a chaidh a nochdadh do dhaoine eile, gu sònraichte an fheadhainn as fheumaiche anns na làithean seo. Beannaich ar teaghlaichean, ar clann 's ar n-òigridh a tha air a bhith tro làithean cho duilich agus dùbhlanach dhaibh. Deònaich gun tig làithean nas toilichte dhaibh agus dhuinn uile a dh'aithghearr. Beannaich agus dìon ar banrigh, stiùir air na ceannardan poilitigeach againn, a' toirt dhaibh an gliocas agus an lèirsinn a tha a dhìth orra. Dèan tròcair oirnn, a Thighearna. Deònaich do shìth dhaibhsan uile a tha aonaranach agus air a bheil eagal mu na tha a' tachairt aig an àm seo fhèin, nar measg 's nar saoghal. Cuidich sinn gus earbsa a chur annad fhèin, agus a bhith a' tilgeil ar n-uile chùram ortsa, oir tha cùram agad dhinn. Thoir dhuinn creideamh, dòchas agus gràdh. Gu gràsmhor cluinn ar n-ùrnaighean, agus glaodh gach cridhe a ghairmeas ort, ann an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn facal an Tighearna. An toiseach anns an t-Seann Tiomnadh, ann an leabhar an fhàidh Isaiah, an 40mh caibideil, agus aig an t-seachdamh rann thairis air an 20. Cia uime a their thu, O Iàcoib, agus a labhras tu, O Israel? Tha mo lìon falaichte on Tighearna, tha mo chòir air a leigeadh air dearmad le mo Dhia. Nach aithne dhut, nach cuala tu, an Dia bith-bhuan, an Tighearna, cruthaighear crìochan na talmhainn, chan anaich agus cha sgìth e, chan fhaodar a thuigse a rannsachadh. Bheir esan neart don anainn, agus dhaibhsan a tha gun lùth meudaichidh e treise. Fàsaidh na h-òigir lag agus sgìth, agus tuitidh an òigridh thoighte gu làr, ach iadsan a dh'fheitheas air an Tighearna, gheibh iad spionnadh nuadh, èiridh iad suas mar iolair air an sgiathan, ruithidh iad agus cha bhi iad sgìth, siùbhlaidh iad agus chan fhàs iad fann. Agus a-rithist anns an Tiomnadh Nuadh, litir an Abstoil Pòl a chum nam Philipianach, an 4mh caibideil agus aig a' 4mh rann. Dèanaibh gàirdeachas anns an Tighearna a-ghnàth. A-rithist, tha mi ag ràdh, dèanaibh gàirdeachas. Biodh ur measarachd follaiseach do na h-uile dhaoine, tha an Tighearna am fagas. Na biodh ro chùram nì sam bith oirbh, ach anns gach uile nì le ùrnaigh agus aslachadh, mairibh breith buidheachais, biodh ur n-iarrtais air an dèanamh aithnichte do Dhia, agus coimheadaidh sìth Dhè a tha thar gach uile thuigse, ur cridhe agus ur n-inntinn ann an Ìosa Crìosd. Amen. Seinnidh sinn a-rithist ann am faclan laoidh, laoidh àlainn air a bheil mòran eòlach. Leughaidh mi na rannan an-dràsta. O cia caomh ar caraid Ìosa, ghiùlain e ar ciont is bròn, nach ann againn tha an tochair, tighinn da ionnsaigh le ar leòn. O nach sinn a chaill an t-saorsa, o nach sinn a ghiùlain cràdh, chionn nach tug sinn thuig ar n-eallach ann an ùrnaigh a h-uile là. A bheil againn dìochuimhn' 's buaireadh, a bheil trioblaid teann mun cuairt, cha dèan math dhuinn call ar misnich, sireamaid ar Dia gu luath. Càit am faigh sinn aon cho dìleas, ghiùlaineas ar n-uile chruaidh, do Dhia 's aithne fòs ar laigse, thig 's dèan ùrnaigh dha gu luath. Bheil sinn fannachadh fon uallach, cuideam cùraim gar cur sìos? Is e Ìosa a-mhàin ar dìdean, thig le d' ùrnaigh dha is dreuchd. Bheil do chàirdean dèanamh dìmeas? Thod gu Ìosa sinn gu luath. Ann a ghàirdean gheibh thu fasgadh agus sòlas a bhios buan. O cia caomh ar caraid Ìosa, ghiùlain e ar ciont is bròn. Nach ann againn tha an tochair, tighinn ga ionnsaigh le ar leòn. O nach sinn a chaill an t-saorsa, o nach sinn a ghiùlain cràdh, sealgaid teann mun cuairt. Cha dèan m' fhàgain call ar misneachd, sireamaid ar Dia gu luath. Càit am faigh sinn nighean cho dìleas, iùlainneas ar n-ùil a thruaigh? Do Ìosa 's seinne fos ar làimh-se, thig 's dèan ùrnaigh dha gu luath. Bheil sinn fannachadh fon uallach, cudrom cùraim gar cur sìos? Is e Ìosa a-mhàin ar dìdean, thig led ùrnaigh dha is dreuchd. Bheil do chàirdean dèanamh dìmeas? Thoir gu Ìosa sinn gu luath. Ann a chàirdean gheibh thu fosgladh, agus solas a bhios buan. Ann a chàirdean gheibh thu fosgladh, agus solas a bhios buan. Uill, cluinnidh sinn a-rithist dà rann bhon leughadh againn ann an litir an Abstoil Pòl gu na Philipianaich, an 4mh caibideil aig an 10mh rann. Na biodh ro chùram nì sam bith oirbh, ach anns gach uile nì, le ùrnaigh agus aslachadh maille ri breith buidheachais, biodh ur n-iarrtais air an dèanamh aithnichte do Dhia. Agus coimheadaidh sìth Dhè, a tha thar gach uile thuigse, ur cridhe agus ur n-inntinn ann an Ìosa Crìosd. A chàirdean, tha sinn air a bhith beò o chionn ghoirid tro ùine neònach, gun samhail, agus aig amannan criathanach nar beatha. Ged a tha an glasadh-sluaigh iongantach seo a-nis, a rèir choltais, a' tòiseachadh a' tighinn gu crìch, tha sinn fhathast ann am meadhan a' ghalair mhòir seo agus na buaidhean farsaing aige. Dha mòran dhaoine, tha seo fhathast na àm iomagaineach nam beatha, agus is mòr na h-uallaichean a tha cuid a' giùlain anns na làithean seo. Tha e an ìre mhath soilleir gur e aon de na rudan as duilghe dèiligeadh ris, is e a' mhì-chinnt a thàinig mar thoradh air an èiginn seo. Tha sinn air luchd-saidheans fhaicinn nach urrainn idir, idir aontachadh mu na ceumannan iomchaidh a bu chòir a ghabhail. Chan eil fios againn dè cho fada 's a mhaireas seo, no dè a' bhuaidh mhaireannach a tha a' dol a thoirt oirnn. Tha mì-chinnt ann mu fhoghlam, mu obraichean, a thaobh gnìomhachasan a' dol fodha, mu bhith a' cumail dhaoine sàbhailte, mu bhith a' lorg banachdach, agus mar sin air adhart. Mì-chinnt air a thogail air mì-chinnt. Mu choinneamh suidheachadh mar seo, tha e ro fhurasta leigeil leinn fhìn a dhol fodha le faireachdainnean de dh'eagal no iomagain. Mar as motha a bheir sinn ar n-aire do rudan a tha neo-aithnichte agus mì-chinnteach, is ann as miosa a dh'fhaodas sinn a bhith, leis an lùth againn air a chaitheamh agus ar beatha fo bhuaireadh leis an an-shocair agus an teannachadh mì-thlachdmhor seo. Bha an t-Abstol Pòl e fhèin ann an suidheachadh mì-chàilear agus mì-chinnteach nuair a sgrìobh e an litir seo gu na Crìosdaidhean aig Philippi, a bha na cholanaidh Ròmanach ann am mòr-roinn Macedonia. Bha e ga chumail aig an àm sa phrìosan air sgàth a shaothair anns an t-soisgeul. Bha a h-uile dad a-nis mì-chinnteach dha anns an t-suidheachadh coigraichte sin. Cha robh fios aige dheigheadh am faigheadh e a-mach beò. Ged a bha a chàirdean Crìosdail ag ùrnaigh latha is oidhche gun deigheadh a leigeil mu sgaoil. Feumaidh gun robh a chuid fhèin de roghainn aig Pòl anns a' phrìosan ghrod sin. Bhiodh e neònach mura biodh. Agus san t-solas sin, nach eil e iongantach na sgrìobh e an seo gu na càirdean ann an Crìosd aige, ann am Philipi? Saoil an robh e air a bhith a' meòrachadh sa phrìosan air comhairle Ìosa mu dheidhinn dragh is iomagain anns an t-searmon air a' bheinn, nuair a thuirt Ìosa, "Uime sin, na biodh ro-chùram oirbh mu thimcheall an latha a-màireach, oir bidh a làn de chùram air an latha a-màireach mu thimcheall a nithean fhèin. Is leòr don latha a olc fhèin." Agus bha Pòl a-nis airson a roghainn fhèin agus roghainn a chàirdean a thoirt gu solas soilleir teagasg Ìosa. Agus is e seo a dh'fheumas sinn fhèin a dhèanamh cuideachd, ann a bhith a' cur aghaidh air na làithean mì-chinnteach againn fhèin. Coisich sinn còmhla tron earrann seo gus faicinn dè tha e ag iarraidh oirnn a dhèanamh am measg làithean iomagain agus eagail. Mar sin, seo agaibh aig a' cheathramh rann a' chiad fhaclan aig Pòl don a' choitheanal aig Philipi. Dèanaibh gàirdeachas anns an Tighearna a-ghnàth. Cho iongantach 's a tha na faclan sin a' tighinn bho phrìosanach Ìmpireachd na Ròimhe le dùil gu math mì-chinnteach aige. Dèanaibh gàirdeachas anns an Tighearna a-ghnàth, agus gus dèanamh cinnteach gum faigh sinn uile a' phuing, a-rithist tha mi ag ràdh, dèanaibh gàirdeachas. An e seo na bhiodh sinn an dùil a chluinntinn bho chuideigin a tha a' fulang a leithid de chruadal? Gairm gu aoibhneas. Dè as urrainn dha a bhith a' ciallachadh? Uill, lorgar iuchair a' ghnothaich anns na trì faclan sin aige, anns an Tighearna. Is e seo, agus seo a-mhàin, a tha ga dhèanamh comasach. Is anns an Tighearna fhèin a lorgar ar n-aoibhneas ann an saoghal làn bròin. Bha Pòl air faighinn a-mach gun robh gàirdeachas ri fhaighinn ann an Crìosd, an Crìosd a bhàsaich agus a dh'èirich a-rithist, an Crìosd a tha beò agus faisg oirnn an-còmhnaidh. Fhuair e a-mach na bheatha fhèin mar chreidmheach agus mar mhiseanaraidh an t-soisgeil, ge bith dè cho dorcha 's a dh'fhaodadh an latha a bhith, ge bith dè cho domhainn 's a tha an gleann tro bheil sinn a' coiseachd, tha gàirdeachas ri fhaighinn anns an Tighearna, nach urrainn dheaghan geur-leanmhainn cruaidh a thoirt air falbh. Agus a-nis bha e ag iarraidh air a chàirdean ann am Philipi an aon lorg a dhèanamh. Tha mi air mo chuimhneachadh mar a bha Iain Wesley a' coiseachd aon latha le cuideigin a bha a' dol tro làithean trioblaideach na bheatha. Bha e a' tòiseachadh a' cur teagamh ann am maitheas Dhè. Thuirt e ri Wesley, "Chan eil fios agam dè idir a nì mi leis an dragh agus an trioblaid a tha seo." Aig an dearbh mhionaid sin, chunnaic Wesley bò a' coimhead thairis air balach cloiche. "A bheil fios agad," dh'fhaighnich e, "carson a tha a' bhò sin a' coimhead thairis air a' bhalla?" "Chan eil," fhreagair a charaid iomagaineach. Thuirt Wesley, "Tha a' bhò a' coimhead thairis air a' bhalla, oir chan urrainn dhi faicinn troimhe." Is e sin a dh'fheumas tusa a dhèanamh le do bhalla trioblaid, coimhead thairis air agus na bi a' feuchainn ri coimhead troimhe. Uill, tha an t-Abstol Pòl ag iarraidh oirnn a bhith a' coimhead seachad air ar suidheachadh, ge bith dè cho duilich 's a dh'fhaodadh e a bhith aig an àm, agus ar sùil a shocrachadh air Ìosa, ar Fear-saoraidh agus ar Caraid Mòr. Cùm esan nad shealladh, agus gheibh thu eòlas air toileachas nach urrainn an saoghal a thoirt air falbh. Dèanaibh gàirdeachas anns an Tighearna. Agus bha rudeigin eile a bha e airson gum biodh na Crìosdaidhean sin agus sinne còmhla riutha a' nochdadh nan dòigh-beatha làitheil. Biodh ur measurachd follaiseach do na h-uile duine. Anns a' Ghreugais, tha am facal eadar-theangachadh an seo mar mheasurachd a' ciallachadh spiorad iriosal aig a bheil ùidh ann an suidheachaidhean agus feumalachdan chàich, agus nach eil a' seasamh air ar còraichean agus ùidhean fhèin. Spiorad gràsmhor agus cothromach, spiorad a bheir air daoine taobh a-muigh na h-eaglaise ceistean fhaighneachd mu dè th' ann a tha a' dèanamh na Crìosdaidhean sin cho eadar-dhealaichte. Agus, ars an t-abstol, cuimhnich an-còmhnaidh, tha an Tighearna faisg. A-nis, tha an treas rud ann am prescription aig Pòl an seo airson imcheist is cùram. Agus seo e gu sìmplidh. Cuir ùrnaigh an àite dragh. Na biodh ro chùram nì sam bith oirbh, ach anns gach uile nì le ùrnaigh agus aslachadh, maille ri breith buidheachais, biodh ur n-iarrtais air an dèanamh aithnichte do Dhia. Nuair a tha duilgheadasan agus mì-chinnt romhainn nar beatha, is urrainn dhuinn aon de dhà rud a dhèanamh mar fhreagairt. Faodaidh sinn a bhith fo uallach le iomagain, no faodaidh sinn an t-uallach sin a thoirt gu Dia ann an ùrnaigh. Is e iomagain na thachras nuair a bhios sinn a' giùlan ar n-uallach leinn fhìn. Tha ùrnaigh a' leigeil le Dia ar n-uallach a ghiùlan nar n-àite. Is e seo a dh'iarr an salmadair oirnne a dhèanamh anns a' 35mh Salm thairis air an 40. Tilg, tilg, facal gu math làidir, tilg air an Tighearna do chùram, agus cumaidh esan suas thu. Cha leig e am feast don fhìrean a bhith air a ghluasad. Bha an aon chomhairle aig Peadar dhuinn na chiad litir. Tilg ur n-uile chùram airsan, oir tha cùram aige dhibh. Tha leabhar beag àlainn ann mu ùrnaigh le dìogaire òg Eadailteach, Luigi Gioia. Is e seo tiotal an leabhair, Say It to God. Is e a phrìomh phuing gu bheil ùrnaigh a' ciallachadh, dhearbhadh-sa gu bheil ùidh aig Dia anns a h-uile dad a thachras dhuinn, agus gu bheil e airson cluinntinn mu dheidhinn bhuainn. Uaireannan bidh sinn a' smaoineachadh gu bheil na draghan againn ro bheag airson ùidh a thoirt do Dhia. Tha sin na mhearachd mòr. Bha mi a' smaoineachadh air seo mar a bha mi a' coimhead air FaceTime air an ogha bheag againn. Tha e dìreach air tòiseachadh a' coiseachd leis fhèin. Ò, cho inntinneach 's a bha e a bhith a' faicinn a h-uile gluasad is tionndadh is ceum. A bheil nas lugha de ùidh aig ar n-Athair nèamhaidh annainn na tha againne ann an clann ar gràidh? Mar a thuirt neach eile, "If it matters to you, it matters to God." Dè an t-uallach a th' ort fhèin aig an àm seo? Innis do Dhia e. Tha e a' gabhail cùram dhut. Bruidhinn ri Dia mu dheidhinn a h-uile dad. Thoir na h-iarrtasan agad thuige, agus dèan e le buidheachas, oir tha an Tighearna math agus coibhneil agus earbsach anns a h-uile nì. Mar a sgrìobh fear eile, "The way to be anxious about nothing is to be prayerful about everything." Mar a bha againn anns an laoidh àlainn sin. Ò, nach sinn a chaill an t-saorsa, ò, nach sinn a ghiùlain cràdh, chionn nach tug sinn thuig ar n-eallach ann an ùrnaigh a h-uile là. Mar sin, feumaidh sinn a dhol an sàs le amannan iomagaineach, le bhith a' lorg gàirdeachas anns an Tighearna, le bhith a' sealltainn caoimhneas an Tighearna do chàch, agus le bhith ag ùrnaigh mu gach nì don Tighearna. A-nis agus mu dheireadh, tha an earrann a' tighinn gu crìch leis na briathran iongantach seo de ghealladh. Agus coimheadaidh sìth Dhè, a tha thar gach uile thuigse, ur cridhe agus ur n-inntinn ann an Ìosa Crìosd. Dìreach mar squad no buidheann de shaighdearan a' cumail faire air rudeigin luachmhor, gheibh sinn a-mach, dheamhan am measg dìochuimhnean agus mì-chinnt ar beatha, gum bi sìth Dhè mar shaighdear de dheagh thrèanadh a' cur a' dìon thairis air ar cridhe agus ar n-inntinn ann an Ìosa Crìosd. Is seo sìth a tha thar gach uile thuigse, oir tha e a' tighinn o Dhia, agus is e tìodhlac Chrìosd fhèin a th' ann. Cuimhnich na thuirt e ri dheisciobail, gealladh luachmhor, dha luadh fhathast, tha mi a' fàgail sìth agaibh, mo shìth-sa tha mi a' toirt dhuibh, na biodh ur cridhe fo thrioblaid, agus na biodh eagal air. The way to peace, sgrìobh cuideigin, is in prayer to entrust ourselves and all whom we hold dear to the loving hands of a Heavenly Father. No ann an comhairle duine glic o shean, earb anns an Tighearna le d' uile chridhe, agus ri do thuigse fhèin na biodh do thaic, ann ad uile shlighean aidich e, agus seòlaidh esan do cheuman. Agus dhàsan gun robh glòir, urram agus moladh a-nis agus air feadh nan uile linn. Amen. Airson ar seinn mu dheireadh, an dàrna salm thairis air an 120 agus aig an 100mh rann. Sìor ghuidhibh do Ierusalem sìth shèimh is sonas mòr, a mhuinntir sin len ionmhainn Dhù, soirbhichidh iad gu leòr. An taobh a-staigh de do bhallachan, biodh sìth is sonas math, deagh sheirbheis fòs gu roth gu bràth, ad lùchairt àrd a-staigh. Air sgàth mo bhràithrean 's luchd mo ghaoil, dhut guidhim sìth, a ghnàth. Air sgàth taigh naomh ar Tighearn Dia, iarraim do leas gu bràth. Sìor ghuidhibh do Ierusalem sìth shèimh is sonas mòr, a mhuinntir sin len ionmhainn Dhù, soirbhichidh iad gu leòr, soirbhichidh iad gu leòr. An taobh a-staigh ded bhallachaibh, bidh sìth is sonas math. Deagh sheirbheis fòs gu roth gu bràth, ad lùchairt àrd a-staigh, ad lùchairt àrd a-staigh. Air sgàth mo bhràithrean 's luchd mo ghaoil, dhut guidhim sìth, a ghnàth. Air sgàth taigh naomh ar Tighearn Dia, iarraim do leas gu bràth, iarraim do leigheas gu bràth. Imichibh a-nis ann an sìth Dhè. Gun robh beannachd an Tighearna uile-chumhachdaich, beannachd an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh, maille ribh a-nis agus gu sìorraidh. Amen.